And yes, so Africa don dey declared free from wild polio from the independent body, the African Regional Certification Commission. Polio wey bin dey really dey affect pikin dem wey be 5 years or sometimes under 5 years, sometimes e dey lead to paralysis wey dem no go fit bring back to normal, and death sef dey happen sometimes when breathing muscles don dey affected. And even sef, for 25 years ago, thousands of pikins dem inside Africa, dem bin dey paralyzed sake of this badness virus. The disease now, dem dey only see am for inside Afghanistan and Pakistan. And say cure no dey, but the polio vaccine dey protect pikin dem for life. Obodo Naija na the last African country wey don declare say dem don dey free from the wild polio. And as dem don take account for more than half of all the world cases less than 10 years ago. And yes, so to follow us discuss this matter na Dr. Dayo Awoyale, wey be public health physician. Dr. Dayo, we dey hail you this casual evening. Okay, I dey hail you from this end too. Thank you. Say you join our ogbonge news this casual evening. So how important this announcement dey to African continent? Say polio, e don finish for we obodo patapata. Yes, the news na very important news wey all of us don dey wait for some years now. Okay. And everybody dey happy say now the country don collect certificate say polio no dey again. Okay. But that one no come mean say make all of us go sleep. Okay. We still have a lot wey we go do to ensure say the thing no come back. So polio na disease wey be say vaccine dey wey dey prevent am. So everybody need to understand say the vaccine dey very important, and once people dey use the vaccine as doctors tell them to use am, we go dey sure say disease no go come back. And as we combine that with all the other preventive measures, the disease no go come back. So it is the news wey we dey hear now na very good news. Okay. But at the same time, na call for more work to be done so that the disease and even other diseases no go affect us and our families. You dey hear me? As you take talk say na call for more work, e good like that. I like as you take talk am. But even say we know say na good news be this, and say we no suppose dey worry. But what of the northern part of Nigeria? We no suppose dey worry for there because now we still know say for that part, dem dey neglect a lot of things because of say education no too plenty for that side. And we hope say no be just paperwork, say dem just confirm am say Nigeria don dey free. No, no be just paperwork. This, before you go confirm say one country don dey free of a particular disease, you go don search and you go don see evidence. You know say before you go talk say something no dey, you go don look for am. Okay. So you go don search. There, something dey wey we dey call active case search. You go don do plenty search, plenty surveillance, and then over the last few years, na wetin we dey do be that. And occasionally, people go come around, come check your papers to confirm say evidence dey, say you dey search and you no dey see. So if those evidence no dey, you no go collect certificate. So at this point wey we dey collect certificate, wetin e mean be say we don search and we don produce enough evidence say we dey search, say we no dey see the disease. Again, e better like that. So wetin you fit suggest to Africans dem so that this disease no go fit come back again? Make e no be say, okay, dem don tell us say we no get the disease again, everybody go come go sleep and dem no go do follow-up work. How you see am? Yeah, as I don talk am before, na this na call for work for all of us. You know, for Nigeria, if person get a kind of disease like polio, and We don talk am say e dey vaccine preventable. Na im be say this problem wey dey o, solution dey. Once you use vaccine, you no go get am. So I think say with that, problem no dey. The only important thing na make people ensure say dem dey use the vaccine and dem dey follow universal precaution. Oh, okay, okay. Thank you so much, Doctor Dayo, for this ogbonge time wey you spend inside our ogbonge news, and make we get a kajad evening. Thank you so much. Thank you very much.